Языками инородных обновил еси, Христе, Твоя ученики, да теми Тя проповедят безсмертнии.